Azibambo anzanga kuchipinda inde nkokoma koma zilipo zimachititsa kuti kukome. Ngakhale ndiwo zomwezi olo zili zabwino motani pazokha sizimakoma koma ukatheramo mchere, mafuta, tomato ndi azipwawo. Ndikunena izi kamba kuti anthu ena ambiri timangolowa kuchipinda poti tafuna ndife kuti tilowe kuyiwala. Owalowanso nawonso amakhala akufuna kunjoya pulogalamu iyi. Eni zipindawa tunawonso ndi anthu amafuna kunjoya ka pulogalamu kamene kaka osamakhala ngati anthu oti tikungoyendera mission basi pompo zatheka bola utomoni watuluka. Timayenera kusamba bwino, nkumanunkhira, nkamwa kutsuka bwino, kuyamba tinkhani kusekesana, osamapanga utakwiya, kusisitana kenako nkuyamba. Ndikhulupirireni akuchipindawa amatilandira ndi nsangala, ifenso nkuziwaso zoti talandiridwa ndithu. Koma imagine tachokera kumowa fungo mowa nzathuyo ndiye samamwa foja akumveka mbali inayi, thukuta la tsiku lonse likumveka, toothbrush alipo koma mpaka ali ndi kangaude directly kungochokera uko kufikira kulowa mchipinda. Achilandira bwanji nzathuyo ndi zija timaona ngati tikusalidwa, kumupasa kisi kudabwa akuchuluka zichitochito. Sakutaka soka munthu wa mayi nthawi zambiri tuvuto ndife. Masiku nkumapita nkumaona majemusi sakutisangalasa, pamapeto pake nkumapitaso nkumakalowa kwina. Gemu iyi ndikuyikamba papayi ikuchitika m'mabanjamu, anthu nkumaona ngati azikazi awo samatha, nkumapita kunja kumeneko nkumasangalasidwa. Sonoto azibwenzi musayiwale amalandira zilizonse mesa nawo ali pa mission yoti apeze zomwe akufunazo. Chakudya china chilichonse kuti chikome chimayenda ndi zinzake. Mango enieniwa timadya ndi mchere, bread ndi bata, ndiwo ndachina anyezi. Mmenemu ndi mmene moyowu umayendera. Mabanja ambiri palero amangoyendera poti ndi mabanja koma chokoma chinagwera mkati. Ndipo ndikukamba apazi ndi zina mwa zifukwa zomwe mabanja ambiri anazilala. Ana akumangobadwa poti anasakana kufika ku dziko, koma chenicheni chokomacho palibepo. Koma ndithu azibambo, mavuto enawa ndi athu pajatu. Gemu iyi imakhala ya mmaganizo. Inu mukudziwa tikakumana ndi mkazi oti akumveka naye timapokoso taketake, mmene timazimira fast, appetite yonse balala nawonso chimozimozi ndithu. Munthu wakazithandiza pachire popanda madzi olo mapepala, kenako kuchipinda loweni olo okugwirayo ayambira kukugwira pati. Amuna nzanga, bambo amere, bambo afalesi, pali zinthu zina zomwe zimamanga banja ndipo timamanga ndi manja athu pozisamalira komanso potenga nthawi kuchipinda. Ndi kwanu kuchipindako fasanikoni, osakhala ngati mukugwirira ganyu munthu wina wake. Ndine Dini Studios, osayiwala uthenga si umachepa.